Hnub no yog ib hnub zoo tshaj plaws na, peb tuaj ncig ua si pem roob no. Lub roob no kuj yog ib lub roob tsis tau muaj npe, xyov nws lub npe hu li cas thiab yom. Tab sis mas puab muaj ib qho dab tsi zoo ua si ces cov hluas nkauj thiab cov hluas nraug tuaj ua si coob rau hnub no na. Es kuv tuaj txog ntawm no kuv yuav coj nej tuaj peb mus ncig ua si na. Mus zog no pem mus saib ib cov hluas nkauj thiab hluas nraug nyob coob sab pem no na. Es kuv yuav coj peb mus sawv daws mus saib cov pem no thiab kuv mus qhia rau nej tias lawv nyob qhov twg tuaj thiab lawv npe hu li cas thiab tej li na. Es kuv coj nej mus saib na, mus txog pem no kuv mam qhia rau nej thiab nyob qhov twg tuaj thiab lub npe hu li cas os. Lub roob no yog ib lub roob zoo nkauj thiab zoo ua si tshaj plaws rau cov tub hluas thiab cov ntxhais na. Ua ntej kuv tuaj txog ntawm no ces kuv yuav thov mus nug ob tug no ntej hlo seb, vim tias ob tug no nyob deb zog puag ntawm no seb, kuv nug seb ob tug no puas yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub yom. Nyob zoo, kuv xav nug nej ob peb lo puas tau ne yom? Es hnub no yog hnub dab tsi nej tuaj ua si rau ntawm no ne yom? Es hnub no nej tuaj ua si rau ntawm lub roob no yog muaj kev lom zem dab tsi ne yom? Peb mus koom lawv rub tshoob los. Los, es lawv noj tshoob rau lub zos dab tsi os? Npam Laiv los? Es nej kuj yog tuaj Npam Laiv tuaj thiab los nej nyob lub zos dab tsi tuaj os? Li ntawd los? Es thov nug koj lub npe puas tau ne yom? Es koj lub npe hu li cas ne yom? Hu Kaab los? Es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj los? Es nej nyob tom Npam Laiv tuaj. Kuv xav paub ib qho ntxiv thiab, es xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm os? Tsis paub los? Es ua cas ho tsis paub mas? 15 xyoo los? Tsis paub thiab, tab sis mas tseem muaj 15 xyoo thiab. Tej zaum ntshe yog cov tub ntxhais nyob pem toj siab no nws tsis kawm ntawv, kawm ntawv ces nws ho tsis paub tias. Tab sis mas nws muaj 15 xyoo, kuv saib nws lub ntsej muag tej zaum 15 xyoo thiab. Es tus tub hluas, koj puas yog nws ib tug hluas nkauj na? Puas yog nws ib tug hluas nkauj na? Nws yog kuv tus hluas nkauj. Los? Nej ho sib hlub los tau pes tsawg lub xyoo los pes tsawg hli los no los? Los ib lub hlis no. Ib lub hlis xwb. Yog li nej qhov li sib tham kiag xwb yom? Ces txhais tau tias nej tus twb sib hlub los ib lub hlis no, muaj kev hlub zoo thiab los qhov nim pib tham nyob xwb os? Tej zaum ces kuj tham tau mus zoo thiab yom. Ces nej ob tug ho sib sib hlub na, yog tias muaj kev hlub ces sib sib hlub os. Yog li ces ib yam ob tug no twb sib sib hlub thiab ces kuv ho tsis nug nws xov tooj thiab Facebook rau nej na, vim tias ob tug sib hlub ces tej zaum ntshe tsis ntev no ob tug yuav sib yuav lawm. Es kuv tsis nug nej txhob xav li cas na, kuv mam mus nug cov tsis tau muaj tus hlub thiab tsis tau muaj khub no ces kuv mam qhia rau nej os. Ces kuv rov qab mus nug peb tug tom no seb nws puas tau muaj tus hlub thiab puab ho tuaj ua dab tsi rau ntawm lub no thiab yom. Nyob zoo ob tug hluas nkauj thiab tus hluas yom. Nej tuaj ua si lom zem kawg yom. Kuv xav paub nej me ntsis, nej qhia kuv puas tau ne yom? Nug koj ntej, koj lub npe hu li cas yom? Koj hu Paj los? Xeem Hmoob dab tsi os? Ub, tos kuv nim ntoo ib co paj phiv koj thiab yom, kuj zoo kawg. Es xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo los? 13 xyoo los? Es 13 xyoo, xyoo no koj kawm rau ntawv lawv peb tsawg ne yom? Tsis kawm los? Ib txwm tsis kawm los? Es ua cas ho tsis kawm na? Tsis xav kawm. Vim yus tsis xav kawm los yog niam txiv tsis pub kawm os? Tsis xav kawm xwb. Es lub neej es yog yus lub cas yus ho tsis xav kawm na? Ces kuj txhais tau tias nej cov ntxhais xav xav nyob ua teb thiab yom, thiaj li tsis mus kawm. Ces kuj tsis ua cas, tab sis mas koj puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau los? Tsis tau thiab tseem kov kov xov tooj seb kuv nug koj tus Facebook yom. Koj tus Facebook hu li cas os? Xeem Las Nkauj Hmoob los? Ub, yog li peb nyob lub Xeem Las na, nws lub nick Facebook ho hu Xeem Las Nkauj Hmoob no na, es yog leej twg xav paub ces ho mus nrhiav saib os tus hluas nkauj no na. Es koj puas muaj xov tooj, puas hais number na? Muaj, koj qhia rau kuv puas tau os? Tsis nco, tsis nco los tsis cas ib pliag yog tias kuv qhia, kuv paub no kuv mam muab sau rau ntawm no nej tau saib na. Es tus hu plawv no ne koj ne, lub npe hu li cas os? Koj ne, lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj na? Nyob hauv lub zos no. Lub zos no lub zos dab tsi os? Lub zos Npam Laiv los? Lub zos Npam Laiv nyob deb los ze rau ntawm thaj chaw no ne yom? Tsis deb. Es nej tuaj ua si lub roob no, kuv twb tsis tau paub lub roob no nyob rau Npam Laiv los nyob rau lub zos dab tsi os? Lub zos Npam Buv los? Nej tuaj tod tuaj ntawm no deb los ze? Tsis deb thiab, nej tuaj ib nyuag pliag xwb yom? Es raws li kuv pom mas ib tug hluas nyob ntawm koj ib sab no zoo nraug li thiab, puas yog koj tus hlub na yom? Tsis yog phooj ywg xwb. Xav tias ntshe nej sib sib phim, kuv xav tias ntshe nej yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub no. Phooj ywg nej ho sib paub thaum twg los lawm os? Tau ob peb hnub xwb. Ces zoo siab na, kuv nug tus hluas no seb puas yog nws tus hluas nkauj yom. Nyob zoo tus hluas. Koj nyob lub zos dab tsi tuaj? Nyuaj nyuaj qhia thiab. Ub, ntshai kev deb yom. Yog muaj kev zoo siab los ua li cas nej ho tuaj ua si rau thaj chaw no na? Hnub no kuv hu xov tooj rau es cov ob niag aib no es kuv tuaj nrog lawv ua si os. Ces nej kuj sib paub ntev lawm los? Ces koj lub npe hu li cas ne yom? Tsua Xeem Thoj los? Nyob kev deb tuaj, hnav ib ce khaub ncaws zoo li peb cov Hmoob nyob tom Thaib teb tuaj na. Twb yog ntshe nws ho ya puag tom Thaib teb tuaj txog ntawm no. Ntawm no peb nyob rau lub xeev Xeem Las. Peb nyob rau, nws tuaj txog ntawm no tias peb nyob rau xeev Xeem Las ho tus hluas no nyob puag Thaib teb tuaj na. Ho peb nyob rau xeev Xeem Las lub teb chaws Nyab Laj, ho nws tuaj deb tshaj plaws li tuaj nrog ob tug hluas nkauj no ua si. Tab sis mas ob tug qhov nim sib paub los ob peb hnub no xwb, xyov ob tug sib paub qhov twg los kuv tsis tau paub thiab, kuv mam qhia rau nej, kuv mam nug ob tug, ob tug qhia rau nej saib yog vim li cas ob tug ho sib paub na. Es tus hluas, koj tuaj deb tag npaum no, nej ua li cas koj ho sib paub tus hluas nkauj tom koj na? Qhov ntawd ces thiaj qhia rau qhov hais tias peb sib paub hauv Facebook no yom. Facebook los? Ub, yog li mas puab ib txha xwb hais tias Facebook mas lam dag xwb no, tab sis mas nej muaj peev xwm tuaj puag tom Thaib teb tuaj lawm, tej zaum ntshe nej twb paub zoo kawg thiab sib hlub kawg lawm os yom. Ces es koj tuaj txog no peb lub xeev no, koj pom tus hluas nkauj ko tag lawm koj puas nyiam ib yam raws li cov duab koj pom hauv Facebook na? Raws li yog cov duab kuv saib ces kuv yeej nyiam kawg, tiam sis kuv tuaj txog mas ua li rau kuv lub siab qaug lais rau nws li os. Li ntawd los? Ub, tog koj hais li los kuv pom nws kuj zoo nkauj thiab phim koj kawg li thiab yom. Yog li koj yuav tau ne, koj yuav coj mus nyob Thaib teb los koj yuav nrog peb nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj no? Qhov sib yuav ntawd ces kuv tsis tau paub thiab xyov nws puas kam. Li ntawd los? Yog li ces neb ho sib tham ntev mus seb zoo li cas yom. Yog tias koj tuaj txog no ces neb kwv tham na, es yog tias thaum twg tham hom lawm no ces koj ho coj nws mus nyob puag tom Thaib teb, peb thiaj muaj kwv tij tod tuaj, peb ho tuaj tsham li na. Ces nyob zoo nej, kuv ntsib nej li no xwb os. Hluas nkauj mas peb tuaj txog rau thaj chaw no mas muaj hluas nkauj coob thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov tub hluas los kuj coob tiag tiag li thiab. Tuaj txog rau ntawm no mas cov hluas nkauj tus zoo li cas los twb muaj, cov no puav yog nkauj Hmoob xwb os, zoo nkauj tag npaum no na. Xyov nws puas tau muaj tus hlub thiab, tej zaum nws nyob ib leeg ntshe nws kuj tsis tau muaj thiab yom. Ces kuv ho mus nrog nws tham ib pliag yom. Nyob zoo tus muam. Neb tuaj ua si ntawm no lom zem kawg thiab, tab sis mas kuv ho pom koj nyob ib leeg xwb es koj puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau los? Ib zoo nkauj li nej tsis tau no puas yuav ntseeg tau na? Tau los? Yog tias tsis tau muaj tus hlub no peb tham no puas tau ne yom? los los? Es neb yog Hmoob dub los yog Hmoob dawb os? Neb yog Hmoob dub. Neb yog Hmoob dub. Ces kuv tus kheej zoo li kuv kuj yog Hmoob dub thiab mas tab sis mas kuv ho txawv me ntsis lawm. Tab sis mas yog koj hais no kuv kuj noog tau thiab. Es zoo zoo nkauj li koj es xyoo no muaj peb tsav xyoo lawm? 15. 15 xyoo. Neb tseem hluas kawg yom. Es xyoo no koj kawm ntawv li cas lawm? Tsis kiag lawm. Kuv xav tias ntshe zoo zoo nkauj yom, koj ntshe nyob tim nroog xwb no tab sis tsis kawm thiab yom. Es koj ho nyob lub zog dab tsi tuaj ne? A Lais os. Ub, neb lub zog txawv kawg li, thaum peb tuaj txog no peb tsis tau paub li yom. Es koj tus Facebook hu li cas ne yom? Nkauj Hmoob los? Ub, nej yog Nkauj Hmoob thiab, nej Facebook los Nkauj Hmoob thiab yom? Zoo siab, zoo siab es yog hais tias peb xav paub, peb xav nrog nej ua phooj ywg ua ke no nej puas kam ne yom? Kam los? Yog ces nco ntsoov kuv xav nrog koj ua phooj ywg thiab no na. Tus muam, es ib yam kuv xav thov koj tus xov tooj thiab puas tau ne yom? Tau los? Ces koj qhia rau kuv sau rau ntawm no yom. Es muaj dab tsi kuv hu tau nrog koj tham vim tias kuv pom koj zoo nkauj li na yom. Qhia xov tooj los? Ces qhia koj tus xov tooj rau kuv thiab yom. Koj qhia maj mam peb thiaj li paub thiab, yog tias koj qhia ceev ceev ces peb tsis paub, rhav qhia ib zaug ntxiv maj mam na. Ces ua tsaug na. Ces kuv twb sau tau ntawm no los, ua tsaug ntau na. Ntsib koj li no xwb os. Nyob zoo, kuv yuav mus nug ob tug tub ntxhais hluas tom no seb nws lub npe hu cas thiab nws puas tau muaj khub, puas yog ib khub sib sib hlub yom. Nyob zoo yom. Nyob zoo. Nyob zoo. Nws tus hluas nkauj ntxim hlub ntawm no puas yog koj tus hluas nkauj yom? Nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo xwb. Phooj ywg zoo los? Nej sib paub thaum twg los thiab nej ho sib paub ntev li npaum li cas los? Peb nyob ib zej ib zog ces peb sib paub thaum me me los, tab sis mas peb ho tsis sib tham hluas nkauj hluas nraug, peb sib tham kev phooj ywg xwb. Li ntawd los? Yog li ntawd nej nyob lub zog twg yom? Peb nyob lub zog Npam Laiv no, peb nyob puag tim ub ntawd tuaj. Puas yog? Nej zog kuj deb kawg yom? Deb thiab ho, mus no tod ho deb thiab os. Yog li ntawd, thov txim, thov nug koj nick Face hu cas yom, nick Facebook? Kuv lub Facebook hu Toov Zaj no. Toov Zaj los? Koj puas muaj YouTube thiab? Kuv muaj YouTube thiab mas, kuv lub YouTube los Toov Zaj thiab. Toov Zaj thiab los? Zoo siab tau paub koj yom. Es koj npe hu Toov a? Kuv hu Toov los tab sis kuv tsis yog xeem Yaj, kuv yog xeem Xyooj os. Xeem Xyooj los? Xav yog Toov Zaj Hmoob Yaj no. Kuv yog xeem Xyooj os. Li ntawd los? Zoo siab tau paub koj. Es tus hluas nkauj nej sib paub kiag ib ob hnub no los? Wb sib paub thaum me me los tab sis mas yog phooj ywg xwb, nej txhob xav tias yog tus hlub no. Li ntawd los? Zoo siab tau paub nej tus. Li ntawd na. Nyob zoo tus muam. Xav paub tias hnub no yog ib hnub dab tsi zoo zoo li nej ho tuaj ua si rau pem roob no thiab yom? Los, lawv noj tshoob rau lub zog dab tsi os? Lub zog Npam Laiv los? Es puas lom zem thiab na? Bình thường los? Es thov nug koj lub npe hu li cas ne yom? Xob los? Es xeem Hmoob dab tsi os? Es puas tau muaj tus hlub ne yom? Tsis tau los? Es koj nyob lub zog dab tsi tuaj? Los, zoo siab tau paub koj yom. Tab sis mas koj puas zoo Facebook ne yom? Tsis zoo los? Yog tias koj tsis kov Facebook no ces tsis ua li cas, yog tias kov no ces ho qhia rau peb thiab, peb thiaj tau nrog nej ua phooj ywg ke yom. Tsis zoo no ces tsis ua li cas na. Zoo siab tau paub koj. koj na. Es mus zoo koj ib tug kuv ntshai. Sib ncaim zaum ntawd ces yog zaum kawg. Xyov ntuj tsis tig tsis rov sib pom. Tshuav lo lus kawg tsis tau hais rau koj. Muab hais rau koj hnub no mog. Zoo siab tiam no tau los sib pom. Saib puas sib ntsib saum kev khaub lig. Tau tuaj kom tej lag raws kaj ntsis. Saib puas sib ntsib dua faj lwm sim. Mam ua kauj rau hnub ib zaug ntxiv. Xyov ntuj tsis tig tsis rov sib pom. Tshuav lo lus kawg tsis tau hais rau koj. Muab hais rau koj hnub no mog. Zoo siab tiam no tau los sib pom. Saib puas sib ntsib saum kev khaub lig. Tau tuaj kom tej lag raws kaj ntsis. Saib puas sib ntsib dua faj lwm sim. Mam ua kauj rau hnub ib zaug ntxiv. Xyov ntuj tsis tig tsis rov sib ntsib lawm. Ces mus hlub hlub koj txiv koj nkawm.